Kenya has been a beacon of hope for many of us in Africa, but I worry for the future of this country. There are too many African states that have failed because they neglected their youth. It's such a waste. The question for me and for many of the young people here in Kenya is, will the elders and the government find the answers to their problems, or will the youth have to find it for themselves? Yo, hii ni habari ya Juma, jamii inaumia. Mazishi tulienda juzi nani alimata Juma. Uhuru wa kujieleza ulikatwa ujuma. Ukisema ukweli leo kesho unajipata kwa jeneza. Bei ya maisha inapanda. Kila kuchao wakulima wanapanda, wanaibiwa mazao. Middlemen na cartels wananyonya damu zao. Vile tumeibiwa ya kutosha, mbona niunde mziki na nipiwe riziki. Nikakupika jikoni na unyimwe mezani. Ukabila kilo pande ndani ofisi za umma. Jaribu fichua minofu au mafisi watakuuma. Wenye wamesoma hawana kazi, wako city. Wenye wakusoma wameungana wako fisi. Woka mwamba donga yuaki ya eka paro Kenya. Mudhogume pachonyi thinda biro pondo kanye. State of affairs. Hii life ni gas juu ikishuka na kuchomoza asubuhi. Working class level routine, teme yangu ni adui na nipush to work kifo daily nikivunja mgongo. Damu nzito kuliko maji, ngozi nyepesi kuliko udongo. Maso ziko bound kwa stand acrobatic. To the right ni clocks zinanikumbusha nyakati. To the left ni statue ya shujaa ligeuzwa hayati. Another kid amekufa kipindupindu kwa shanti. Suti zinafichania na smiles zina mask hurting. The more tuna make ends meet, the more napanwa gapiko katikati. Classy cheers, play pretend tuna tax burden. Holo theatrics, suku tukifake life chaotic kwa garden. Mabris kuna nuru, fuata script kimdoya malulu. Daylight ma beast baka kajo na polisi ni mahuru. Mabinti wa kidastofu vifua za kurugenzi. Kitu economy nauza ni building blocks za kuconstruct envy. I think it's a high time MCs wacha kuwaste energy kwa hizi silly distracts na beats. Na wanze come up with lines wakispeed zit uplift young minds kwa society. It's a pity siku hizi hii high cost of living imeniwacha nikiwish ningekuwa fish ndo nishikwa lake river ocean ama siren free. Check the state of the life we living in ni crisis. Modern day slavery ina happen Middle East. To our ladies corruption joko wingi mpaka inaka party system. MCs wanalipo 80 shillings. Hakuna huruma tunangukiwa na billings. Tuna stay in open your eyes and see through this politicians lies. Wengi wao wanataka kura tu ya kukula, wajali kusuduma bataina noma. Next election kwa kona na Mr. Politician kura yangu pati tena kama wezi tenda kitu ulisema. I see no future for Kenyans with the same kind of governance still in power, unless the system changes. And how is it going to, the question is here goes into two. Is the system going to change through war? Or are they going to just use their brains and feel like we should take these things to the rightful people who deserve this? I'm smart enough for Shakespeare, lakini after witness murders extrajudicial state ndo mi fear. System education rip kutoa mafaili reason graduates wengi mahomi kushinda vile hawasomi. Drop knowledge kwa hizi mashairi design ya Romi. Usidanganywe na mapenzi, dunia inaraniwa na noti. Maskini mshukiwa atahukumiwa kabla kufika koti. Jua kukosa works, kutulia base ni full time job toka kuwa hobby. Fungua macho kwa hii system corrupt, hakuna haja ya prayers na luck. Sina imani na politicians juu na issues na trust. Kasisi ashage ukafisi ni kondoa na najisi. Wokovu ya siku moja ya wiki, tupate mtaani tukitafuta nothing kasi riziki. Utaona yale ya Firauni baada ya kustajabu yale ya Musa. Na ukianza kuzusha wengi watakuambia upunguze pupa. Tofauti yako ni gani wewe kama sisi? Mungu alikuumba. So usijidai mtetezi wa watu wana midomo yao acha kupayuka. Usishtuke jambazi akikuibia karaki kutoanisha. Siku hizo unaweza patana na simba kukuhangaisha. Kile ilisababisha ulafia wachache wakiona shamba kunyakuwa na dondokoa na mate. So ni benki ngapi zimekuwa zikidunda juu wakurugenzi wamechukua mikopo mikubwa. Inaonekana kama kushibisha tama ya ganji. Uskini kaa kujaza ndo yenye metoboka na maji. There's a war going on outside, nobody safe from. Hizi ni nyakati za kusaka tu ma weapons. Damu kwenye street, ukabila is a reason. Hate kwenye speech na kwambia ndiyo poison. Mass abortion, genocide, extortion, budget set aside. Kufundisi ni supervision, eugenics, world ikiface to extinction. Our leaders hawana salabani wisdom. Sita God mege uka demonic chiefdom. Posika machafuko, ongeza tu vitambi. Wakimbizi kwenye kambi wanali
mali ya serikali. Sekta ya benki hapa Kenya mashakani, mikomo university kati mejulikani. Uchumi wazovota, wekezaji watovoka, tumenifisadi na vipoti haijatoka. Kwenye slum na mageto kuna sapa kama kawa, zahanati kuna dawa, hapa kweli tunawawa. Mfumo wa elimu haulengo vipaji, bendera tunachoma, mapinduzi tunjiani. During campaigns, you see a lot of politicians come out to say, we want votes from young people, we value young people, we are going to take into consideration their concerns, we're going to deal with youth unemployment. But once they get into power, nothing happens. In fact, I think government and politicians are actually antagonizing young people more. They're marginalizing them further. They're actually pushing them to situations of desperation more and more. In pursuit of happiness, najua mse alienda astray get bullet masishi yake kwa wengine ikawa sherehe. Alitaka kula starehe but starehe ikamkula. Ile design ya Jacob Juma. Moving on, mwanaume ni kujituma, to put it in a different way, mtu wangu sibaki nyuma. Tafsiri lugha kauna ishi na mabuda, pocket change, roll na rage, wacha ujinga. Extra, read all about it. Corruption, but poaching we never talk about it. Unaweza Google if you never heard about it. Wezi shinda ndovu kuni, no doubt about it. So, save the elephants, save the elephants. It's an animal kingdom, make mandovu kwa mfupa. Save the elephants, save the elephant. Porini kwa pori, yo, story ni ngori. Kazi isha washinda, mwapigana mpaka na simba ndio mnyakuwe pia mbuga, twashangaa vile. Mihadarati ndio mavuta, pombe kali za kila aina, kilipungwani ndani ya bunge tuakataa hapana. Kama si chupi zinapepea, ni siasa za chuki mwatetea, wajinga ndio wengi kusherekea bala. Ma IDPs kushalemewa, miaka 8 bila mashamba, bila riziki, kilio cha haki ndio dua. Ala, hakuna chafumbo hapa, mshatubeba kwa jeneza, mkituimbia epeneza, mkituzika hai, tutafakari kwa umbali. Mshajibu kila swali, tabia na sura wazi haziambatani. Kenya ni yetu sisi sote, silaha peleka mbali. Mashujaa wajaa, tuko rada na huyo shetani, tushamfukuza toka kwetu manyumbani. Jina lake ukabila twamkemea nje na ndani. Okay, here we go. Situation is sisi versus ama sisi Joe. Politicians be playing ini mini mini mo. Wanatumanga toka nai hadi sisi bo. Ndo tunakosa psyche yote hadi libido. There's plenty game out here, what you waiting on? Revolution is not a word, it's what we're living for. Cause we went from cops and robbers to soldiers and choppers, fighting terrorists who build bombs with no diplomas. Nachoka sana na hizi form za masihara, kugeuka blanda jo maboy ni kasi yara. Matomboy, watoboy, straza tomboy, dagaza haga do unasikianga walipea makanga. Same time tuna drown ndani ya drainage, vakoza mboka chazi choka time ya stone age. Yeah, and that's the state of affairs. Is Kenya really staggering blindly towards more civil unrest? These youths seem to think so. Their words were particularly frightening for me. It was these same conditions that led to a youth revolt in my own country, Sierra Leone, which ended in a devastating and horrific civil war. Clearly, Kenya is not at that stage. But after an election that was widely condemned as fraudulent, youths across the country exploded in a fury of violence that tore across tribal lines, killing almost 1,300 people and forcing over 1 million to flee their homes. The question today is, can the situation in Kenya change?